Zobacz, mamo, teraz nawet ja opowiedzieć mogę ci, gdzie jest łokieć, a gdzie brzuszek, już nie tłumacz mi. Gdzie jest łokieć, a gdzie brzuszek, już nie tłumacz mi. Nawet bardzo małe dziecko wie, bo to bardzo proste jest. Części ciała rozpoznaje ja w sekundy dwie. Części ciała rozpoznaje ja w sekundy